Цу мостагӀчо баха ма боху, цу мостагӀой куьйгалхочо, цу Путина, хӀара тӀом дӀаболочу хенахь. Если нужно, я хоть с Аллахом буду воевать. ТӀаккха Делаца тӀом бан кечвелча боьхачу хӀуманца тӀом бича де хьуна, гӀазот муха ца хуьлу, ялсамани муха ца хуьлу. Уьш аракхийсча, царна тӀехь толам баьккхича, церан букъ кагбича, Дала вайна ялсамани лур ма ю. И ялсамани стенца йоккхуш ю? Цаьргара и справка йоккхучул, я цаьргара и амнисти йоккхучул, я царна вохкалучул и гӀула яц? Жимма ойла е. Дала мукъалахь, цхьа а тайпа шеко йоцуш, жоп дала дезар ма ду цара. За предательство, за измена Родине, Далла дуьхьал валар, шен халкъана дуьхьал валар, мостагӀашкахьара валар, шен халкъана ямарт хилар. Жоп доьхур долуш ма ду. Цу Путине а доьхур ма ду. Цу Кадыровга а доьхур ма ду. Цу Ямадаевга а доьхур ма ду. И санна боьха цу керстанна юххе хӀиттинчу нахе а доьхур ма ду. Дала мукъалахь.